Nyob zoo ib tsoom phooj ywg cov saib hmov tshua, hnub no kuv yuav rov qab coj nej mus saib lawv ua kas fes dua. Daim hnub ib kuv twb coj nej mus saib lawv de txiv lawm, hnub no peb ho mus saib seb lawv de los txog lawv ho coj mus ua zoo li cas yom. No nej zom ib co thiab los? Thaum lawv yuav cov kas fes los txog ces lawv coj los zom li no. Lawv zom li no, cov tawv nws nyob nws, cov noob nws nyob nws. Ntawm no yog lawv tab tom zom cov kas fes. Thaum lawv zom lawm lawv yuav muab dej coj los ywg li no rau kom nws txhob hais tias daig lub cav yom. Vim tias cov kas fes no nws ntub ntub, yog hais tias koj tsis ywg cov dej ntau ntau li no ces lub cav yuav daig, yuav ua rau cov kas fes nws tsis nqis, koj yuav tau ywg dej no tas mus li tas mus li. Thaum lawv zom li no lawm, cov tawv los lawv yeej tsis muab pov tseg, cov noob los lawv yeej tsis muab pov tseg. Cov tawv no los lawv yeej coj mus ziab thiab coj mus siv rau dej haus ib yam nkaus cov noob thiab, tiam sis mas tej zaum xub laim lawv yuav tsis tau pom cov tawv no hais tias lawv yuav haus li cas. Ntawm no yog cov noob, thaum lawv zom tau ces cov noob yuav paim los zoo li no. No ces lawv coj mus tsau dej li peb rau plaub hnub ntawd ces lawv mam coj mus ziab tshav ntuj. Ho ntawm no yog cov tawv, cov tawv kas fes no lawv zom tag no ces lawv tsis tsau dej li, lawv cia li coj mus ziab kiag xwb, txhawm tias kom nws txhob lwj los txhob dub li ntawd thiab. Cov no yog los nag hmo los? Cov no yog yuav hauv twg los ne cov no ne? Cov ntawm no yog cov lawv twb zom tau lawm thiab lawv twb tsau dej tau lawm npaj coj mus ziab tshav ntuj lawm xwb. Cov hauv no yog cov lawv twb tsau tau peb plaub hnub lawm ces lawv muab dej tso tawm tag lawv tab tom yuav yawm coj mus ziab tshav ntuj. Cov no thaum lawv yuav los txog ces tej zaum lawv zom tsis tag ces lawv thiaj coj los tsau dej li no. Cov lawv zom mas ntau kawg nkaus na, lub caij no kas fes siav siav lawm mas lawv ua ntau heev li, thiab cov ua kas fes no los yeej tsis tau so li vim tias lawv muaj hauj lwm ua ntau heev, kas fes los txhua txhua hnub ces lawv yeej tsis tau so ib pliag li. Ib co twb zom tsis tau tas, ib co twb los lawm. Yog hais tias yuav los txog koj zom tsis tag koj cia li muab tso xwb ces nws yuav lwj, koj yuav tau muab nws tsau dej li no kom nws txhob lwj txhob dub cov kas fes thiaj li zoo. Thaum lawv zom tag lawm lawv yuav coj cov kas fes coj mus ziab li no. Lawv ziab li no lawv yuav siv sij hawm li 14 mus rau 15 hnub ntawd mas cov kas fes thiaj li qhuav thiaj li yuav zoo. Ua kas fes nws kuj yog ib qho uas siv lub sij hawm ntev thiab ua ntau qhab tos kawg nkaus li. Ntawm no yog cov noob uas lawv twb coj los ziab lawm, twb pib qhuav lawm. Sab tom no ho yog cov plaub, cov plaub uas lawv coj los ziab ces nws ho zoo li no. Thaum zoo li no lawm lawv yuav ziab li ib as thiv los mus rau ib as thiv ntau ntawd mas nws thiaj li qhuav. Cov tawv no los lawv coj mus ua dej haus ib yam nkaus, lawv cia li coj mus tso li no xwb na, lawv tsis kib tsis zom li, cia li coj mus tso dej haus xwb, lawv tias kuj qab kawg li thiab na. Thaum lawv ziab qhuav lawm ces lawv coj los xim lub plaub dawb dawb ntawd, nws muaj txheej plaub dawb dawb ib yam lub txiv nplej ntawd ces lawv muab xim li no. Coj nej saib hais tias thaum lawv xim tag ho zoo li cas, ho tsis tau xim ho zoo li cas thiab. Nws tab tom xim cov plaub na. Thaum lawv tsis tau xim ces lub plaub zoo li no na, cov kas fes zoo li no na, nws muaj ib lub plaub dawb dawb qhwv yam lub nplej thiab yom. Ho cov lawv xim tag lawm ces nws zoo li no na. Thaum lawv xim tau cov noob kas fes zoo li no ces lawv tsuas npaj coj mus kib lawm xwb. Thaum lawv kib lawv yuav siv hluav taws xob nrog rau oxygen, tiam sis lawv yuav tsum tso fais fab thiab tso oxygen ntawd kom nws sib sib haum mas nws thiaj li tsis kub hnyiab, ua rau cov kas fes thiaj li tsis dub, koj mus haus thiaj li qab. Tiam sis lawv yeej muaj qhov ntsuas fais thiab kom nws fais tuaj sib sib luag kom nws ho haum. Thaum lawv ntsuas fais ho haum lawm ces lawv yuav nqa cov kas fes no coj mus nchuav rau saum lub kib kib no. Lawv siv sij hawm kib no yuav siv sij hawm li 19 mus rau 22 nas this ntawd mas cov kas fes thiaj li nkig thiab thiaj li zoo li cov no. Thaum zoo li no lawm ces xam maj coj mus zom lossis coj mus tuav kom mos mos ces rau dej haus tau lawm. Thaum cov kas fes nkig lawm lawv yuav muab hliv rau lub dab no, vim tias lub dab no nws muaj qhov nqus cua kub. Yog tias koj tsis muab rau lub no lam li no ces ua cov kas fes yuav kub hnyiab thiab yuav dub tag. Thaum lawv lam cov kas fes no txias ces lawv tsuas yog coj nqa mus cia thiab xa tawm lawm xwb. Ib tsoom phooj ywg cov saib hmov thiab tshua, kuv tsuas coj peb los saib lawv ua kas fes los xaus li no xwb, peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm daim. Nyob zoo nej.